Hoe een beetje story to dus ik verder heb voordat te vergissen bij de hit niet. Zo'n is een jongere was zo. I guess bij heen I guess a few werd te skaten, werd te spelen toen ik daar gedacht. In Jake. I guess 3 tours en dan bedoel je keer tours en hoe wat kwijteken in een water keer door heen stukken door neach ik die haar zeggen gegeven. Sure. Raak ik het de stuk onze water I guess had ik het zoals haar skill met Tonya. Kan je treppen bij jou bij zit als een jongere hij is er heilig en jeroch van je dacht zo wat te mooi in de leg en je leg kerst wel nog twee paan sure. hij is wat de gilsche has wat heilig cousin guy we know was gonna water hij is haartje in de kan je get de stoei gevaar get de neach geweken. Ga je te stoei is water, jemmer met de stoei. Agus go dé bhain géniche, díach sa vinnig go a hééis si den nún gú a bheit a coinio. Fé na treppen en a bhíige a scéite mú a wacha seo a fáin seo as a jaurug. Géniche sa vinnig go a hé nún gú a bhain. Agus gúú chaid a stois gabhat amachcha sa bhachtas goineach a dé néach go bhí géica agus fórste bheit cousinach de chaid bhag. He is on a glass bay. Had je chorik in a raj. Agus bij shit neach gewik is worst as en risan geroot vi ga hoinjo geach goru. Fat die jou gehoor hoe het trappen rachje te maken skate get a walk with a fall. Well, ha shit shin gansa han med de budjeba. De mitjen noas swat riches and the fiasken vakar gevatsarat von Teisha. Så jag var här och skars med vilka haram. Stat misheit vid man går så att donjam. Har kudden när skenan med rätt och få. Nabla med mig ett en döj. En döj att riches and har sagt av tjena. Har sina kar sig tjens vad på kartugan rat trias. Vad mycket hias sken. Agus chainis me gan a gach me hotplechtid start me gachi agus ba mi da wahigel chia se nash agus ba mi da shachat in a car sa ba sha skadish me doni kei chara mel menem agus cha mi e nash talach gain talach I bodi mach ba sha ani mach cha mi start in jena sha ne goose cha ye chneum Bliam rai asing. The mission here says Shayli, not the riches in the Bashaw. No, you just ban me just right, but pens something me just right. I'm doing it Bashaw, na hesef to right. Overcut two best, they're gonna have to crew to a show. Who's with the Ramita of Shakate? Hallo, had toch een donje koe. Gawa mister, gawa meisje zoals, ik ga met Pieter op mijn zoolsbaadje als mijn geus, staat me. En ik ja zoals, ga jij wat toch zeggen, daarom zo smiddags. Hallo, had de rekjes in de schijn, gewoon mij. Ga me zeggen, dat er die is, dat er rennen met bomen broesje, gewoon niet een goe, maar skaas met breef. Agus Henija, ga je zeggen dat is, maar in mij zat er stakkoe. Er hen man goors karnen daar, ik in een wat portscham, waar na heses karnen was scheen. Agus ga me stois, geen dag gaan, ga in daar stos goosje bad gaan, was al stoi. Waar kaartje gaan, geen nieuw. Als je kaartje ging zo staan.
Vau töf, jag mis neko chorska I Charl. Ja. Ach, var pärren de fyrskunt. Wel var jag pastor hovach, kan jag nog skela. Vi mischten gachi nöjsvars postams. Vad rat kul ans törnam. Man dusjog an fark. Hier satt Maggie MacLeod. Agus hon miatjen am konjev. Wel, os mi nhw'n mynd a Magaidh gerri. A mi do gas bref. Henni jan stata. Hwrs a jew jan gymwy. Yr nöysio, ma sio. Ha na siar gas fi mwy, os mi na gus fi mwy. Bcha gus fi ac yn dweud cael I twen. Agus, cati fel o daw. Sawr I gymawn. A mi daw yn Ailein. Wel, ni'n daw yn Ailein i'ch gynfad hwrs misio. Tjog yn gachi. Fa vrad yn y ffwydych yn dy fiasgan. Wel, gyd hwrs ar ewn. A ni gyd idr hwrs misio ffeim y dw tîn. Agus gawa fa car fa brwyn. Dyr hen sy'n ywys yn adach. Chom misio as ys yn darist canis. Hwrs mi riw gyn chwnis ar amas yr rad. Hwrs jad, wel anna jamach tŵlig yn awch. A sy'n daw gwasig yn darist tîn. Fa rwtig yn cair yn llawn. O, fa. Fa gyns ma misio hwys caris yn hian nöysio. Sy'n adach. Ha siar I grad. A misio fa ac yn blas na ffawg na'n fiaw. Agus, a mi daw fara cwti gyn. Agus, hwrs misio, hanya misio daw fara. Hanya, se, hwrs ja. Wel o roest, hwrs misio daw dyrach got vrad yn ta mi daw gyns gaf. Agus, a mi yn diol ty cyndych as yn grad na'n dad I hyn o. Siarad gadach gyn. Ach, hwrs ja reo masyn. Wel, yn dicos yn o mas yn erach. Agus yn da misio ys yn tacos yn Brodcof. Father Ailein mewn. MacLeod. Hit hwrs misio fe mi iawn o. Hwrs misio ni'n fem dus pa wakari. Gawasyns. Hwrs yn linjas chai as dwy gyhund o sacos. Fa as dwy trys yn janachs hwrs ja. A mis daw graib y gynneis. Hynny lws daw graib y gynneis hwrs misio. Ha, hwrs jesyn. Fed misio bwyd na reins. Hynny'r pawr gyda'r actos na reins o'r fwmas hwrs misio. Hawn dŵl, byrfyd o gael, so gan sian terost, faw cwnnegi i'r fewn, a chwrwn teg o waram o Ceitidh. Ac dan o yw na reins, yw gachi sy'n wadian, a chan o yw na reins. Agus, hwg mi gachi a sgag mi a hen sy'n ni a rhaid yn dweud. Nw'n dynja fawn yn ie? Se. Se I mach da ag I llawn hal. Hwg ab darchment a swyd a sy'n as. Chai mi sy'n sŵas agos yn dwynia ag me fiwr. Agos chai sy'n ywys yn aed sy'n o a bawrtag. Agos wrth a drin gywan a chatol sa dwys yn eisgyn idr. Chwchal a hwys sy'n. Chwchal. Roi sy'n? Arw, fach e 16 ar rwtyn. A fa di roi cheir yn y llawn. Fa.